Le circuit d'alimentation et le circuit de contrôle pour le système de chauffage sont installés durant la fabrication de l'autobus. Ceux-ci se trouvent dans le compartiment électrique au-dessus du conducteur. En ce qui concerne l'entretien du système de chauffage, il est important de noter que la soupape qui contrôle le flot du liquide de refroidissement vers l'arrière de l'autobus est utilisée pour limiter l'eau chaude qui se rend aux chaufferettes durant l'été. En termes d'entretien, vérifiez le niveau et la condition du liquide de refroidissement, ainsi que la condition des tuyaux et des conduits et les composantes. Assurez-vous qu'il n'y ait pas de coulisses dans le système.